Shika, mic. Shika, take your mic. Hello, good morning. Tanurtem pelar mapelar? Happy or not? Acha, tanü ya kechi anogo? ABAM Children Sunday, na? Okay, happy ABAM Children Sunday. Asenok tang mapang nung praise and worship ken ajanga Tsüngrem tenüngsangdi. And I will give you a freedom, okay? Nenok sentep tepiyong ajema ajema dang amentsü no, matem tashi. Saka tang minute 5 shika, nenok jokdentsü akok nenok. You can dance, you can sing, you can do anything. Na, saka iba sülenjibo nenok ajema ajema dang amentsü. Aser teachers temi last nung, ya, tiyazü ashir masü o, last nung gift tajung aika dang renemja lir. Iba baji agizüker angaotsü, iba baji information ka agütsür ji. No. So, before we start our songs, kenji metenzükdang, yangi ma'am Aseni tatsüka sarasademtsü. Ma'am Asen. Tenüng amudi, tanurtem. Sarasademdi. Tematiba Tsüngrem, nai iba anogo tajung moatsüba asoshi tenüngsang maneni agütsür. Sentep tenzüka maodang Kibuba onok tanurtemi ken anidang nai onok nena aniang ni ta onok taküm nükün ona bendanga agütsü sarasademer pa nai kü temulunger yamaji dang sang. Amen. Tanurtembo ajak nokdaktsü no. Tanurtembo ajak nokdaktsü, ken temela dang. Aser yangi semer shika lir, asenok yanitsü no. Pa dak amangdi, sir lima. Tanurtembo ajak nokdaktsü. Yes. Next song, My Hope is in the Lord. Ajaki meteler na, My Hope is in the Lord. I can't help but feel a little down, a little worried when I look around. That's where my hope is in. My hope is in the Lord. I fix my eyes upon the God who gives. 'Cause all I need is what I have in Him. That's where my hope is in. My hope is in the Lord. My hope is in the Lord. I belong to Him. He will That's where my hope is in. My hope is in the Lord. I fix my eyes upon the God who gives. 'Cause all I need is what I have in Him. That's where my hope is in. My hope is in the Lord. My hope is in the Lord. I belong to Him. He will never let me go. My hope is in the Lord. I can count on Him. My hope is in the Lord. My hope is in the Lord. I belong to Him. He will never let me go. My hope is in the Lord. I can count on Him. My hope is in the Lord. Light of the World. The world is searching for an answer, a ray of hope in a hopeless world. Who can we turn to? Where is our rescue? There is someone, He's the answer. He's the light and He'll light the way. His name is Jesus, and He came to save us. Everyone. He is the light, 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 light of the world, and He shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, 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 light of the world, and He shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. The world is searching for an answer, a ray of hope in a hopeless world. Who can we turn to? Where is our rescue? There is someone, He's the answer. He's the light and He'll light the way. His name is Jesus, and He came to save us. Light, light. He is the light, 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 light of the world, and He shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, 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 light of the world, and He shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. Whoa, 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 whoa. He is the light, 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 light of the world, and He shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. Iba tashi dang südi. Yes, you can go to your seats. Thank you so much. Tanurtem menang, yes. You can go to your seats. Good morning. Tanurtemi tera tashiba langzüang, no? Good morning. Yes, that's much better. Tanurtem ajak dangi tepela ABAM Children's Sunday salem bener arutsür. Aser ano tanaba yangi amangba purtem koi nangka asen Tsüngrem külemtsü asoshi arogo, nenok ajak dangi Yisu temeim salem aser pela agizükba metetdaktsür. Christian Education Ministry ajanga Praise and Worship tekülemertem ajak tanela nung ajungmesüa aniogo. Nenok tanurtem dang kanga pelar, Tsüngremi nenok sempet ano maneni ajungketa amshitsü tsüraburtemi sarasademtsür. Nüngdak kar yamai metetdaktsüdi. Tanü ya asenok ajaki metetba ama ABAM Children's Sunday. Aser shitakba kibo tanü ya combine senep alitsüba liasü, first Sunday of the month. Saka tanurtem timba nem shilem agidaktsütsü aji nükjidong nung, fellowship wise nung asenoki iba ABAM Children's Sunday ya agitsü lemtetogo, taoba asenok nung metetdaktsüba ama. Aser yamaji fellowship ajak nung tanurtemi shilem tajung agia asenok temoatsü angutsü ta asütsü. Aser taruba Sunday, ibaji asenok Palm Sunday lir. Aser iba Palm Sunday, 13 April, ibaji combine asenok senep agütsü. Anungji sarasadema idakji aruki, sentong tajung nem alir asünungji temoatsü angutsü arua atentsü mepishir. ABAM-i ayongba 8 and 9, Zone 8 and 9 asoshi trending social issues ta aser Ao Baptist Arogo Padumpukhuri nung 4th April to sentong tajung ka agiogo. Aser iba nungji asen arogo nungi tenzüker Mrs. R. Imsüsangla Jamir, Director, Christian Education Ministry, pa oa agi tenogo aser sentong takok nung temangogo anungji tangazükertemi shinoki angazükogo, tajungtiba nung inyaka aotsü asenoki sarasadem nung yaritsü ayongzüker. Tasembuba nung taman DABA Youth Ministry ajanga kümshia ayonga inyakba ama taküma Homeland Tour parnok tanurtem ajak agi 38 aser teyari tepertem parnok kar tener külen Aolima tesem balala sema aji parnok tanela nung aser ano parnok aji educative tour ka kanga junga agiogo aser 4th April parnok meyipa arur külen sentong takok nung asenok ajaki sarasadema nungi tataba ama takok nung agir arogo ta asüba ibaji metetdaktsür. Tsüngremi iba sentong takok asoshi yariba atema tenüngsang agütsütsü aser ano maneni Youth Ministry asoshi amangba purtem ajaki sarasadem nungi ta yaritsü mepishir. Pezübuba nung Dimapur Area Ao Baptist Arogo Associate Pastor Women Fellowship parnok ajanga ayongba leadership training ka aji Associate Pastor Women tem asoshi Siliguri nung aji West Bengal oa agi agidagi tanü tembangtsü aser Mrs. Moamongla Aier, Associate Pastor Women, asen arogo nungi oa den lir, parnok sentong takok ngua agidagi aser tanü tembangtsü asünungji parnok sentong asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü ayongzüker. Pungububa nung 7 and 8 asüng aser yanü ABAM-i ayongba chokidartem aser kinungtsürtem, chokidar aser kinungtsürtem atema sentong ka Impur nung ayonga lir, aser iba arogo, iba sentong nung atentsü asoshi asen arogo nung ya chokidartem aser kinungtsürtem ajak meyokteper parnok nisung 11 to agi atentsür nemdaki, anungji temoatsüba sentong ka südakjang ta asenok ajaki sarasadem nungi ta atatsü ibaji mepishia metetdaktsür. 10 to 14 April, 10 to 14 April, ABAM-i ayongba sentong ka Bible Expository Preaching ta aser sentong ka Guwahati nung lir, aser idakji Aolima arogotem nungi aji tenzüker balala oa agi ibaji shilem, tangazükba nung shilem agir asen arogo nung ya Reverend Kika Jamir, Associate Pastor pa oa agi atentsü, anungji asenoki sarasadem nung nungi ta atatsü ibaji mepishia metetdaktsür. 12 April 2025, asenok calendar nung aliba ama arogo nung atsünga alirtem agizüktsü. Anungji agizüktsüburi application zülur külen pei fellowship nung pastor mesüra tenzüker kar nem 9 April tashi nungbo agütsütsü ibaji mepishia metetdaktsür. Nenoki application agütsür külen nang nenok kidangi arua agi aji sarasadem mapang agia pastor marutsü ali nungji 9 April tashi nungjibo agizüktsübo kar lia bangla application zülur agütsütsü mepishir. Aser iba application nungji pei tenüng, tebu tenüng, yim tenüng, aser nenok contact number. Pei tenüng, tebu tenüng aser yim tenüng aser contact number ibaji mamai inoktsütsü mepishir. Asen arogo Plain Karbi Mission Field nung, asenok ajaki metetba ama, asen arogo tia maka, asen field director, mission field director alima nungi pila aji ogo. Aser pa melena ano tasen ka meshimdang, tasen ka mangudang, field director in charge asütsü asoshi, Mr. Chongshima na nem, mission director pa nem nungloktsüogo, pa in charge benatatsü, anungji pa taküm kibong aser par ministry asoshi, asenoki ajaki sarasadem nung nungi tatsü, ibaji mepishia metetdaktsür. ABAM Music Ministry, ABAM Music Ministry ajanga ayonga, asenok Aor ken mejemertem nungi, pei mejemba ken, aji original composition, pei mejemba ken ibaji bendener. Item nungi tajungtiba nisung asem nem parnoki kümshia certificate agütsür. Aser iba ya 31st August tashi nung last date submit asütsü parnoki metetdaktsür. Anungji asenok pei sasa mejemba ken temai ka dang litsü asünungji, ibaji aji music score tener külen, nenoki 31st August tashi nungji submit sütsüra bangla. Tajunger asemer nungji aden yonga maden yonga asen Aor tema tema ne contribution tulu ka ibaji asütsü. Anungji nenoki ibaji agütsüdaktsüner ta asüba mepishir. Taba temeim teka asenoki lemtetba ama iba teyari to agütsütsü April nungi tenzüker. Anungji shinokisa apply sa lir. April ita nungi agütsütsü asünungji tan ita ti 8 April aji yanü asütsü, yanü anepdang nungi agütsütsü anungji, pei fellowship senep kidangi 7 baji nung shinoki apply sa lir, nenok arutsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Yanü anepdang 7 baji nung aji shinoki apply sa lir, nenoki iba teyari agitsü asoshi senep kidangi arutsü ibaji mepishia metetdaktsür. Asenok arogoi sarasadem ka ayonger, aser iba sarasademji anogo asem asenoki agitsü. 11, 12, 13. Aser iba ya asenok sentepa masü saka pei kidang asenoki iba sarasadem ya agitsü asoshi ayonger. April 11, 12 aser 13. Anepdang 5 baji nungi 9 baji tashi sarasadem asenok arogoi ayonger. Aser iba asoshi sarasadem onok senep tesenshidang kimaji agütsütsü. Anungji kibong shiai ibai kaka bener aotsü asoshi mepishir. Anepdang 5 baji nungi 9 baji tashi kenda pezü atema sarasadem ayonger. Saka asenok ano iba sarasadem nung ya kari fasting agina lira bangla, fasting agitsü jaka nanga jungshir. Anungji fasting agina lira bangla maybe up to 12, mesüra bangla anogo piyonga nenoki agitsü akok. Anungji ibaji asenok arogo asoshi, aser asenok ajak asoshi kanga temoatsü asütsü. Arogoibo anepdang 5 nungi 9 tashi agüja lir, saka ano agitettsü puribo fasting agira bangla aji asen temoatsü dang asünungji, tranabaji tashia mesüra bangla anogo piyonga nenoki iba fasting ji agitsü asoshi arogoi kanga dang ajungshir, aser ajaki anepdang 5 nungi 9 tashi jibo shilem agidaktsüner. Fasting ji sama aka 5 nungi 9 tashi jibo sa shilem agidaktsüner. Aser iba onokji tanü senep tesenshidang lemtsütsü, anungji ibaji meshia bena aotsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya asenoki ano mapa tongtibang ka inyakner, aser ibaji asen arogo nung tenzüker tapu balala, mapang balala nung aroki tenzüker aser asenok inyak kimi melaba ama aji term tem tonger külen anener ta sür. Asen arogo nung kanga dang aji tenzüker tajung ka taba yutsü tenzüker ajakji tajung dang lir, saka ano tanü asenok den aji anenba atia nung ya kanga dang taba yutsü taküm ka lir, Mr. Wati Aier, pa Waromung, asenok ajaki meteta lir, aser home evangelist term ana tashi aji küm trok, kanga dang junga bendanga kaja tenzüker külen, pa aji 1st April 2019 nungi 31st March 2025 tashi pa tenzükba wadangji inyaka arogo, aser pa aji jokola mapangi tonga tokra asünungji pa nem arogoi aji kanga nung nanga dang, magazine dang, apa yusüta dang pa nem aji süti agütsür. Saka ano asenok asoshi osang tajung ka, tamajung ka taji pa iba kiyong ya toktsür, sorry, iba kiyong ya toktsür külen, Naga United nung tua agi par ali ali agi sür külen iba jagi ato. Anungji par asoshi, aser asenok ajak asoshi kanga dang pela bilemer, Tsüngrem tenzükba nung lia arur külen, ano pei teti asoshi ki ka, tasen sür külen aobaji osang tajung. Saka asenok toktsür aobaji osang majung ta bilemer ji. Saka Tsüngremi Idakji Naga United nungji tua kia Tsüngremi par kibong asoshi wadang tuluba yuja lir ta asenoki amunger. Anungji aja missionary ta pai par kibongji sarasadem ka agütsür yoktsü ta asüner. Anungji sarasadem ka agitsü asoshi tenzüker Wati Aier na yagi ken atutsü mepishir. Asenok arogi teti inyakba ama, tenzükertem shirnok inyaker anener parnok nem arogoi bilemtettsü asoshi, aser sarasadem yaridar ta asütsü asoshi certificate kaka agütsür. Anungji ni asenok ajak tenüng nung iba certificate ji pa nem agütsütsü ta asüner. Iba certificate ya ni mapang kümzüktsü asoshi mezüngli, saka arogoi pa tenzükba asoshi pelara ta asüba temaitsü, pa nem iba certificate ya agütsür. Aser asenok ajak tenüng nung ni tenzüker asoshi sarasadem ka agütsüner, sarasademer. Kodaker Tsüngrem, nai onok alima meimchir iba lima yokbaji ne nükjidong balala asoshi yoker. Onok nisung shiai nai agütsüba, aser nai atemzüka toktsüba nükjidongji angateta lira bangla, onok kecha taküm asoshi dang masü saka nüburtem lokti aser ne wadang asoshi temoatsüsa nai amshir. Yangi ozü tenzüker, külemtenzüker, Mister Wati Aier, Home Evangelist, Dimapur Baptist Arogo tangka nung tenzükba mapang nung, nai agütsüba sempet tajungtiba agi, kanga dang bendanga agüja tenzükba onoki nguogo. Aser pa tenzükba nung, kibongtem aika dangi yagi, kibongtem temoatsü anguba onoki ngua arogo. Hallelujah, ne tenüng kanga dang asanger. Tsüngrem nai pa dang amajungka ta amshiba, aser pa ajanga nüburtem moatsüba asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür aser kanga dang pelar. Kodaker Tsüngrem onok arogo inyak yimagi bena arutsü asünungji, terem ana tashi küm 6, Home Evangelist tapa nung inyaka aruklen tanü pa süti agir. Kibuba na kümtsüng iba tapa nungi süti agia kasa, ne wadang nung tenzüktsü asoshi ibaji tatemang masü. Saka Kibuba pa koba tesem nung wagi litir lia kasa, idakji ne sentong ka akaba agi, ne nükjidong ka akaba agi, nai iba tesem jagi bena aor ta onoki amanger. Anungji Tsüngrem idakji lia ano na tenzükba nung tali temaba jenjang nung ajungketa nai amshitsü. Tsüngrem ne taochi ka par kibong nung agüjang mano ta ne dang sarasademer. Kodaker Tsüngrem koba nung litir lia kasa, na tenzükba nungjibo Kibuba Yisu, ne yimlijibo ka dang asünungji, Tsüngrem nai ano maneni pa aser par kibong tenzükba nung ajungketa dang moajang. Idaki aliba mapang nung koda nai amshia ajungketa tenzükogo. Yamaji dang Tsüngrem arishi tepiyong, nai agütsüba taküm tepiyong, na tenzükba nung nokdaktsü. Aser iba na tenzükba temoatsü parnok taküm kibong nung parnoki agitsü, chirnurtem semchi semnur tashi iba temoatsü agi parnok anitsü nai moajang ta Yisu ki nung benanga tokja, ne nem tenüngsang agüja sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Asenoki teti inyakba ama birthday amongtsü ama asoshi sarasademtsütsü, anungji asen sanüker Rinki ka pa nem mapang agütsür. April ita nung, iba ita nung asür ajak dangi arogoi salem metetdaktsür, Tsüngremi nenok ajak moajang. Shirnoksa kong lir, April ita nung asürtem shirnoksa lir ken nokdang ne, tejaksü ne. Sarasademtsütsü. Tsüngrem nungi temoatsü meshia sarasademtsütsü. Tanurtem April ita nung asür ali na nenok April. Ali mali. Ni nenok moaja Laishiba ka azünger. Sempet tajung ajak tapensaba temaba nungi lir. Aser tesangwatem tebu shiba, melenshiba aser meyipshiba aküm mali. Pa nungi item ajak lir. Pa yangluba mezüng tejang tapu ka asenok asütsü asoshi, pai pei mulungba ama to ochi o agi asenok südaktsü. Tsüngrem o azüngba ajanga nenok ajak Tsüngremi moajang, ni sarasademtsüdi. Temoatsüba Tsüngrem, Nai ne mapang nung item aya sangur, tain tanur na ajak kanga dang tebur junga nai yangluogo. Shisatsü nung, tenük telen nung, tanela nung, tangatetba nung, kar sena ajak nung Kibuba parnok dak item süngjang atangba ngua, Kibuba ne tanela tebur ajung ngua, ne dang pelar, ne tenüng asanger. O Tsüngrem, alimai na yokbaji, ne mulungba ka lir yoka lir, ne sentong ka bener yoka lir. Ano koshia Kibuba, ibaji angatettsü asoshi koda tajung. Mangatetdang Kibuba onok kanga dang timtemer, shisa olur, taküm nung tsüktaka yur, muteter, tenokdangtsü jenti arua adoker. Kibuba, ne mulungba kechi, parnok taküm shi asoshi, ne sentong kechi, mangdang nung sayuang, tangatetba agüjang, nai nisung shia nem ibaji meteta taküm alitsü nai yariang. Atangji Kibuba, tang mapang ka ataloka lir. Aser aji, ne sentong nung iba alimai yoka lir. Ne sentong tulu bener yoka lir. Aser iba sentongji alima kintem ajak asoshi, anüdok anulu ajak asoshi, iba sempet tajungji sala amshia na sentsüwangshidaktsütsü. Kibuba, nai parnok temaba nung ajungkoda amshiang. Tali tejangjaba nai ajaba metetdakjang. Arishi anoka agüjang, teraksatsüba tsükchir sang, tesamatsüba sang, tasütsü sang nungi nai parnok kümdakang. O Kibuba, temaba nungi ano mushiadang ne shisatsü, ne tanelai parnok ajak süngjang. Meshiteta tokjang, jakla tajungsa, alimai Khrista tebur ajung parnok shiadang odakjang. Alima kintem asoshi ne temoatsü nem meküpzüka lemdang, parnoka ketdangsütsü asoshi ano talubusa dang parnok shiadak lidakjang, nai moajang. Ajak dak alaka Kibuba arishi anoka agüjang. Temeshima nung taküm arishi lia na sentsüwangshidakja litsü nai yariang. Kibuba, taküm küm koda parnok küm reloka, April ita nung asoba yangi noktaker. Anogo ishika dang lir parnok kümsük reloka aobaji ano aotsü ano kar junga tokogo. Kümsük relokba ama parnok taküm shisatsü tanela nung südep südep aintsü. Taruba kümji parnok kasa mapa nung taküm lia iba nung tentettsü Tsüngrem nai yariang. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem dang temoatsü meshija, sarasadema bimir item ajunga ne mulung mapa dang süang. Amen. Tsüngremi moajang. Kibuba Tsüngremi yangluba tebur tajung Eden tsüki nung mezüng nisung Adam aser Eve tena jangatema alitsü Tsüngremi yutsü. Saka tenati Kibuba Tsüngremi agütsüba ozüng anema inyakba aser temenen per o takang amangba ajanga tena tatidang nung tsük. Eden tsüki nung Tsüngrem o anema inyakba ajanga meimchir aser tiyanglur Tsüngrem tsüngda tesendaktep raksa, aser tena nungi jakzükba meimchir ajak temenen lar aküm. Adam aser Eve Eden tsüki nung atidangba ama, temenen mojingi azüngmeyakdak Yisua atidang. Saka Yisui temenen tatidangba aser mesüzükba ajak temenen Tsüngrem o amshia rara, aser temenen mojing koktet. Asen Kibuba Yisu Khrista taküm ajanga, iba alima nung temenen koktettsü lenmang asenoki tejangja angur. Iba alima nung alidang, tatidang jenti asenoki ajurutsü, saka Tsüngrem o dak tera yanga, ochi tamang agi taküm anidaktsüra, tanela tongpangji asenoki akoktsü. Tsüngrem dak metaloka tashi anga taküm lira, Tsüngrem taochi, temeim aser tashi teti dena alitsü. Tedidang akümtsüba aliba asen sanakertem, tongti o jembir, aser Khrista nung külem amangba purtem. Kuinaka sentepa lir, aser ano online ajanga atenertem. Tamasa Duncan CEM, tesayur aser tanurtem ajanga, Yisu Khrista temeim salem den, ABAM Children's Sunday salem abener. Taküm küm omenji, tatidangi onok tanima, Mati 6:13 ta lir, iba nung amendaker asen CEM Director lai anir, tesayur aser tanurtemi yimya balala nung sentong agitsüba renema bener arua lir, anungji tatener ajak tanela nung temoatsü ngur aotsü sarasadema mendi ta ayongzüker. Tanü agitsü sentong tarenseni asenok den yamai zünga metetdaktsür. Dimapur Ao Baptist Arogo ABAM Children's Sunday sentep sentong, anogo 6th April 2025, mapang 10:30 AM. Sentong lenir Mr. Benjong Walling, o jembir Mrs. R. Asenla, Director, DABA CEM, Pianist Maongmen. Sentong lapok Yisu asen timla. Sentong ka telok ken, ana sarasademtsü Mrs. Temsüla, asem tenla bendentsü, pezü tatidangi onok tanima, pungu Sunday School tanurtem aser tesayurtem atema sarasademtsü, Reverend Kika Jamir. Trok, Tsüngrem o. Tenet, Kibubai sayuba sarasadem. Ti, telok ken, tuku, tatem sarasadem ta lir. Tekülem aser tetushi kanga dang junga aniogo, aser ano Yisu asen timla ta asüba nung amendaker sentong kanga dang tebur junga lapokogo. Shilem agir tanur ajak dang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok ajak moajang. Sentong ka jagi arudi, telok ajaki shilem agia Yisui ni meimer ta asüba kenji tendi, ken züngdangba 339, 339. Lapokra ajak noktaker tendi. Yisui ni meimer, oya shibai sayur, tilatem tiba meyong, pa parnok lenaniba, pai ni meimer, pai ni meimer, hao pai meimer, Laishiba ashir, kotak sentem lapoktsü, Yisu kü menen asü, pai temenen shitoktsü, katartem arutettsü, pai ni meimer, pai ni meimer, hao pai meimer, Laishiba ashir, pai maneni meimer, ni tashi mait liaka, pai kotak menten nungi, ni alidak repranger, pai ni meimer, pai ni meimer, hao pai meimer, Sentong ana, iba tekülem nung temoatsü jazüka sarasademtsü, Mrs. Temsüla dang asüngdanger. Sarasademer. Hallelujah. Oba Tsüngrem, na tulusang Tsüngrem. O Oba, tanü anogo tulu, onoki na külemer aser onoki na tushir. Hallelujah. Yisu Khrista azügi alangzükba purtem ajemalua na külemtsü asoshi, kuina ka yagi arur, Oba na nungi temoatsü ngur aotsü menalir. Hallelujah, Oba. Nai onok ajak meshitetjang, nai aser nai onok ajak moajang ni ta sarasademer. Hallelujah, Oba. ABAM Children's Sunday na arogo koika nung tanü anogo Kibuba, iba anogo tulu mongtaki ni, Oba nai tanurtem nai moajang mano ta Oba ni metemsüla bangla boka mepishia Oba, na chirtem Kibuba, nai moajang ni, anema aliba moajang, arishi moajang, na sentsüwangshitsü asoshi, Oba item tanurtem, Oba nai ajungketang ni ta Oba ni sarasademer. Hallelujah, Oba. Tanü anogo na külemtsü menungra süta, Kibuba iba na külemtaki maruteti, koika hospital, aser tepok aser tantsür tambur kümer, arunaka maruteti pei kidang lir, aser media nung lir. Oh, hallelujah, Oba nai taneptsü agüjang ni, aser Oba nai moajang. Praise the Lord, hallelujah. Oba nai moajang mano ta ni parnok asoshi tasünep aser taochi meshia sarasademtsür Oba, hallelujah. Oba nai moajang ni, hallelujah, Oba nai moajang. Aser Oba, menteni anir tanurtem, aser, oh, dachala, asenai ne o, nema bener arua lir, Oba yagi tanurtem, ano parnoki yimya balala nema arua lir ko, Oba na sentsüwangshidaktsütsüba. Nai tanurtema Oba nai ajungketang. Aser ne jala Kibuba ne o pelentsü. O sarasadema mena lir. Ne jala meshitejang aser onok ajak temoatsü angutsü. Yisu tenüng nung taochi meshia temoatsü meshia, ne leniba meshia sarasademer. Oba, item ain sentsüwangshi ajak Kibuba ne meyongsang ni. Amen. Kanga pelar, sentong asem, tenla bendentsü. Iba mapa ajayimtsü asoshi asen sanaker Reverend Kika Jembi dang asüngdanger. Asenok ajak ken nokdak ajadang, ni Tsüngrem taochi meshia, tenla meshia ta sarasadem. Ter shilem, temoatsü tela, takok tela, tepela tela, meshitetba tela, oda alima nung kechi sarena ajak nungi, ne sentsüwangshi asoshi, tela asoshi teka nung dang ama lir. Kibuba Tsüngrem tanela item telatemi meshitetjang. Aser shirnoki telar parnok, ne yimli nung ano talo pusa dang nai parnok moajang. Arishi nung talang agüjang. Ne dang tela ano parnok ka nung, semer bena, roker bena, noklang bena, tali tali dang moajang. Item rongsentem yagi, Kibubai onok nung nungloktsüba mapatemji takok ngua inyaktsü. Kibuba tatemba iba tela den liang. Item tela ajunga meshitetjang. Yisu Khrista tenüng nung tiang lur Tsüngrem tenüngsang aja taochi mishia sarasademi item majunga, ne mulung mama dang sang. Amen. Amentsü. Asenoki ken ka tena tadi, ken züngdangba 391, hymn number 391, tukong 1 aser 3 riteti. Yisu kü meyong ya tejangja, Tsüngrem metettsü ya koda tajung, pa yalang kibong, pa sen maner, pa nelai süa ni merüktet. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni kibong pa osangtsü. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni kibong pa osangtsü. Pa tetenzükra ani senzü, kü kümtetdakba tentepela lir. Yongya sütaku taklen ajir, pa tajung meim agi süla. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni kibong pa osangtsü. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni kibong pa osangtsü. Sentong pezü jagi arudi, Tatidangi Onok Tanima tang mapang lapoktsür. Tang atenba kenji taküm küm ABAM Children's Sunday indang theme song lir. Amanger ajaki temoatsü ngua angar litsü. Tatener aser tangashir ajak Tsüngremi moajang. Sentong pungu, Sunday School tanurtem aser tesayurtem atema sarasademtsü asen sanaker Reverend Kika Jamir, Associate Pastor dang asünger. Tesayurtem aser tanurtem, nenok ajak ken nokdaktsü mepishi metetdaktsür. Nenok ajak temulungjang nung sarasadema atadang, ni Tsüngrem tenüng nung nenok moaja, aser Tsüngrem dang tashi taochi ka meshia ni sarasademtsüdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, maneni onoki ne tenüng asanger. Tanü yangi tesayurtemi anir, tanurtem jenti arua shilem agia, ne kuli süba nung noktaka angudang, Tsüngrem ne tenüng asanger. Kümpe yonga Kibuba tashi nung parnok ania arudagi, parnok class balala nung mena arudang, tangazükba jenti den Kibuba tanelai parnok süngsüogo. Parnok taküm chakla jenti ne o agi parnok metongshitsüogo. Parnok mulungjang nung taküm Tsüngrem o kechi angazüka li, taküm piyong asoshi aji kodaker temaitsü ajenba ibaji asütsü. Taküm tia ajak nung parnoki ne o bilemtettsü. Parnok asoshi aji ritsüng tajung ama asütsü. Amangdak milen tajung ama ibaji asütsü. Aser parnoki shitakba lenmangji nguteta iba sangwa jagi parnok anitsü. O Kibuba, alimai magütsütetba kodaker sangwa, kodaker milen, parnok madak teti sangwa lidakjang. Temeneni parnok anasai marutettsü. Iba kodaker sangwa sentsüwangshi jagi kecha ya parnok meraksatsütsü. Kibuba, ne tanelai item chirnurtem maneni maneni moshidang, tanela tutsü jagi parnok süngjang. Aser Tsüngrem tanelai parnok maneni sayuang. Tangatetba nai agüjang. Nisungi am tesagi malir. Alima nung tsüburi aben süshi semer yoker. Taküm chiyongtsü agütsürko. Saka Kibuba, alimai metetba nungdong nisung ka küma aotsü, aji nai dang kümdaktsütsü. Asüng parnok missionary tem asütsü, pastor asütsü, alima nung lenir yimsüsür parnok asütsü. O Kibuba, ne yimli, ne kuli, ne tenüng alema, nüngjang tatem tashi, kodaker milen sangwa parnok ajanga aotsü, Kibubai ozü chirnurtem amshiang ne. O Kibuba, maneni parnok tanela temeshi aini parnok süngjang. Tanela nung Tsüngrem o ain agi kangmanger, Oba parnoki ne kuli sütsü. Parnok koba jenjang nung lidi liang, Kibuba parnok na asoshi asütsü. Arung ne yimli parnok madak. Aser Kibuba parnok mashi malolanga lira, Oba nai parnok meshitetjang. Nai parnok nem tatok agüjang. Aser Kibuba nai parnok ajungketang kodang ta sarasademtsür. O Kibuba Tsüngrem, item tanurtem mulungjang nung mapensaba kechisa tamashiba lir. Yisu tenüng nung aritoktsür. Yisu tenüng nung wadokang ta odang agütsür. Aser ne shisatsü tapensabai parnok süngjang. Nai parnok moajang, arishi anogo talang nai agüjang. Tsüngrem tanelai parnok azüoka, mangli sangwali, inyaktsü saka, meinyaktsü saka, koma asütsü decision making ajak nung Kibubai tanak temesüng bendanga metetba parnok nem agüjang. Kibuba, onoki parnok tatem tashi mesayuteter. Saka Tsüngremi parnok apensajang, Tsüngremi parnok yaruyangma. Arung temeshi tanela, ne yimli arung, ne yimli parnok madak lidakjang. Ano parnok dang sayutsü asoshi, tesayurtem koika lir Kibuba, Solomon shisatsü parnok nem agüjang. Esther dak aliba shisatsü nai parnok nem inokjang. Item tesayurtem anogo shia Kibuba, temeim nung talubusa, Tanur tashi mait, tashi tait ajak angateta parnoki sayutsü. Kibuba, item tesayurtem ania tekümdaktsüma. Item tesayurtem ano maneni Kibuba Tsüngrem, tangatetba, new insight, parnok mulungjang nung, parnok shisatsü nung, nai inokjang. Tanela ola angashia, ne o jangja jangja tangatetba nung agütsütsü. Kibubai item tesayurtem amshiang. Item tesayurtem kidang kibong nung apu ani anema aliba dang moajang. Ano shir single ali, parnoka yamaji sa tashi dang nokdaktettsü Tsüngrem nai yariang. Ane koshia item tesayurtem parnok dak Khrista tebur ajung anguba jagi, item students tem, Sunday school tarutem temoatsü ngutettsü. Tanela tebur ajung Mosa dak ama nai jodang ngudakjang. Tsüngrem sentsüwangshi tejak parnok dak ngudakjang. Kibubai item tesayurtem amshiang. Kibuba, iba anogo tulu nung parnok nokdaka lia, ne küliri temoatsü meshija, Tsüngrem tatenba parnok ajak den küm peyonga tenang ni ta, Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademtsü item ajunga ne mulungba madangsang. Amen. Tsüngremi nenok ajak moajang. Kanga pelar. Sentong trok jagi arudi, Tsüngrem o. O jembir Mrs. R. Asenla, Director, DABA CEM. Onük, Tati dangi onok tanima, Mati 6:13, tang mapang agütsür. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener, aser tanurtem ajak dang ABAM Children's Sunday temeim salem lemsateper. Ni kodang hallelujah ta südir, asenoki Tsüngrem sangdi ta asütsü, Tsüngrem sangdi ta asüdang hallelujah ta asütsü ta südi. Hallelujah. Hallelujah. Tsüngrem sangdi. Tsüngrem sangdi. Ajak dang kanga dang pelar. Asenok ni amanger kasa tangatetba nung asenok menalir, aser iba tangatetbaji, iba tekülem, asenok kodangsa tekülem nung mendir, iba tekülem ya Tsüngrem sentsüwangshitsü asoshidang, asenok ajak senteper külen temulung ka ser Tsüngrem sentsüwangshitsü ta iba tangatetba nung asenok menalir. Anungji asenoki amenba, senzüba, taka arakzüba, tezüng arakzüba ajak ya Yisu asoshidang. Anungji asenoki ibaji meteta amentsü asoshi maneni ajak dang ayongzüker. Tati dangi onok tanima, Mati 6:13. Aser tati dangi onok tanima, joko tamajungba nungi süta liangma, kechiaser yimli ain aser sentsüwangshi teti ne meyongsang. Amen. Science ya shibaji asenok nisung temang nung tatembangbuba, asenok temang nung organ function asüba tatembangbubaji tenarong ya ta aser. Anungji asenoki asüba yipten nung mejanga lidanga tangari jembiba ya angashir. Kechiba süra, the last functioning organ in our body is our ears. Anungji asenoki, asenok aser amai, asenok taser alima nungi pila aor saka asenoki angashia dang aor aser. Ni iba ya ken study asüdang kechiba ta ken bilemdang, Tsüngremi pa ola angashitsüsa, asenok nem tangula agütsübaji, na, tatembang tashi asenok nem Tsüngremi tangula agütsübaji, aji angadaktsünüba yong iba organ ya taküm alir süng ta bilema liasü. Tatidang-i onok tanima. Tatidang ta kodang südir, ya kechi ta süra, tatidang ta asüba ya Greek oshi nungi peirazo ta ashir. Aser iba tetezüji revealing weakness in us. Tetezü tatidang ta asüba yabo asenok dak aliba tashimaitem adokdaktsübaji ta asenoki iba o nungi angateter. Anungji tatidangji temenen-i mesüka aobatemji lir ta asenoki iba nung angateter. Kodang asenoki commentary, dictionary nung reprangdangdir, iba tatidang ta asüba ya, the biblical meaning of temptation is a trial in which man has a free choice of being faithful or unfaithful to God. Na, anungji tatidang tenüng nungjia asenoki Tsüngrem dak faithfulness, temulung lemtetbaji asenoki Tsüngrem dak sayuteter, mesayuteter, ibaji asenok dak keta lir ta asenoki iba commentary, iba explanation kisüng nung asenoki idakji angateter. Taküm küm asenok arogo omen sarasadem lir. Anungji sarasadem tashi ya kanga dang tulu ta onoki angateta. Taküm küm aji Sunday school tesayur onok ajak senteper külen sarasadema taküm kümbo kipok sema aotsü, aser kipok sema aobaji asenoki osang ka bener aotsü. Aser iba osangji kechi ta süra, Kibubai sayuba sarasadem, kobaji ajak sülen nungi tapensa lir, iba ya dang bener aotsü. Kechiba süra Kibubai sayuba sarasadem nung taneptsü lir, tangar atema aria bilemba lir, aser yamaji tanel lesson aika dang lir ta aser onoki iba sarasadem ya print out sür külen tanur aliba kibong shia atongtsü ta aser iba ya yanglua lir. Anungji iba asoshi asen tsüraburtem dang aser asen arogo member tajungtem danga onok sarasadem nung nungi tangma ta asübaji lemsateper. Iba Lai o, iba Laishiba nung ashiba ama tatidangi onok tanima ta kodang südir, kanga dang nungtuku theologian kati Charles Spurgeon ya ashibaji, Tsüngremi asenok temenenji nükshidakja atidangtsüji Tsüngrem mulung sentsü nung mali aser mapet. Saka Tsüngremi asenok tanela rara koba dang asenoki tatidang ta ajar, iba len anitsü ajibo timdang lir. Anungji pai shinübaji Tsüngremi atidangtsü asenok aibelendaktsütsü ta mulung sentsüjibo Tsüngrem dak mali. Saka kechiaser item nungji anitsü asoshibo Tsüngremi iba mulung sentsü lir ta asenoki shia angutsü. Süra tatidang ya kechi, yaktadang ni asenok den ka ana lemsatepner. Tatidang ya kechi ta süra Laishiba nungi Yakob 1:13 kü Laishiba nung tapak 300. Yakob tapu 1 tukong 13 nung yamai ashir, kodang kar atidangdir Tsüngremi ni atidanger ta nisung shingaia ishi, kechiyong tamajung agi Tsüngremji atidangtsü makok aser pai shinga matidanger. Anungji iba lai tukong nungi asenoki angatetbaji, tatidangji Tsüngrem nungi masü ta asenoki angateter. Pai kodanga asenok temenen menadaktsütsü asoshi matidanger. Ano Yakob 1:14 nung ano maneni ashibaji, saka nisung shiai kodang pa pei azü pung agi atsüdir aser mesüka odir pa atidanger. Anungji atidangba ta asübajibo, pei temang nung, pei taküm nung, nisung meimchir dak aliba azü pung jagi dang atokdaktsür ta asür. Yakob 1:15 nung ano yamai ashir, idangji azü pungbaji kodang mashisa kümdir temenen asür, aser kodang temenen jayain kümdir tasüba atokdaktsür. Anungji asenoki iba lai tukong asem nung jangja jangja angatetbaji, mezüngbuba nung tatidang Tsüngremi kodanga asenok matidanger, aser külen tatidang ta asübaji asenok dak aliba azü pung agi dang atoker, aser azü pung ya kodang asenoki tali kanga dang aika kümdaktsüdir, taküm sünga kümdaktsüdir, aser mashisa kümdaktsüdir, azü pungji kechiaser temenen asür ta ashir. Anungji kodang asenoki bendena, bendena aliba temenen asenoki atidangbaji asenoki bendendir, asenoki asenok tamak taküm nungi temenen asür, aser kechiaser temenen tain kodang kümdir tasüba atokdaktsür ta ashir. Tanela nung asüba indang jembirba. Saka ni bilemer tatidang ta asüba yabo, it's a privilege for us. Asenok asoshi maongka tuluka, kechiba süra atidang dangji dang Tsüngremi asenok anir ta asübaji jangja meteter. Asenoki Tsüngrem asenok anir ta jangja metetba mapangji iba ya ka lir. Aser kechiba ya privilege ta süra asenok Tsüngrem dak ketaka temulung lemtettsü lir ako ta asütsüsa maongka Tsüngremi tuluka agütsür ama nibo bilemer. Asenoki Rom tapu 5 tukong 3 aser 4 kodang reprangdangdir, timtem tekangshi tatidang ajanga taremzük atoker, taremzük nung tasü tait atoker, aser tasü tait nungi timla atokdaktsür. Anungji Laishiba nunga jangja jangja ashibaji, timla atokdaktsübaji tatidangi anidang asenok atokdaktsür. Mezüng Korinth 10:13 nunga ashibaji, nisungi aremtettsüsa Tsüngremi aji tatidangji asenok takümi bener arutsür. Aser asenok nem Tsüngremi tashijia agütsür ta Laishiba nung Mezüng Korinth tapu 10 tukong 13 nunga yamaji ashir. Anungji asenoki angazükbaji tatidangi onok tanima tetezü Tsüngremi atidanger masü saka asenok dak aliba ajanga iba jagi atidangdaktsür, aser Tsüngremibo asenok iba nungi alangzüktsü atema dang asenokji anir ta asenoki angateter. ABAM-i tanü asenoki, omen nunga, onük nunga asenoki, onok tatidangi tanima ta agüja lir. Anungji kodang tanurtem ola, onok tatidangi tanima ta shiba dang ashir ta süra, iba yabo tsürabur kisüng dang ashir masü kodi. Saka shirnok amangba purtem shirnok sa lir, item ajak dak yimyim ka ayimoktsüba asenoki idaki angutsü. Aser ABAM ya iba nung ajemdaker iba onük ya agütsü. Anungji idaki mena lirtem, fellowship balala nung alirtem, ABAM tekübok nung, ABAM kübok nung alir tanurtem ajaki merjangsa merjangi asenok taintem dang, asenok anepalu agütsürtem dang, caregivers tem dang, Tsüngrem dak amangertem dang, Tsüngrem sülen anitakertem dang ola ka agütsübaji, onok tatidangi tanima no ta asenok dang ashir. Tetezü, kü dak aliba temenentem, kü dak aliba ni temenen nisung asünung, kü dak aliba temenentem atoktsüsa ni tanisa mano ta asenoki iba lai, asenoki item o nungji asenoki angateter. Süra asenoki caregiver ka ama koma tanurtem atidanger ni asenok den point pungu nung bena arur idakji tembangtsü. Anungji asenoki kodang Kolosi tapu 3:21 nung aprangdangdir, nenoki pei chirtem tashi manga akümtsü asoshi nenoki parnok dang nemnemshi nem tesü ta lir. Kodang asenoki English Laishiba nung aprangdangdir, idaki nemnemshi nem tesü ta masü saka idaki yamai zülua lir. Do not embitter them. Do not provoke them. Embitter them ta asübaji taku tejidaktsüja, ne yimya ajanga, ne jembi shinüba ajanga taku tejidaktsüja saka asenok kechi atema yanglu, temeim sayutsü atema yanglua do. Anungji item tila tanurtem dang temeimji sayuangja ta Laishiba jagi asenok dang ashir. Süra iba temeim ya sayutsü, süra koma sayutsü. Iba temeim indangji marudang ni asenok den o ka na lemsatepner. Ashiba agi asenok nisung meimchir tekolak ya küm 3 tashi nungbo 80% of human brain ya form sa adoker ta shir. Aser ano küm 5 tashi nungbo 90% of full grown adult brain küma adoker. Aser parnok tanurtem dang masü saka asenok ajak, asenok front brain, tesülen brain lir, frontal brain ya kodang asenoki aprangdangdir, iba pa nung ya asenoki shisatsü agizüker. Saka tesülenba emotional brain, tesülenba aliba brain ya buna, tesüngmangtsü line ya kenyongi yamai sür lir ta sü brain stem ji. Aser iba stem ajanga parnoki emotions, iba sayur aser emotions agizüker, receive aser ta shi. Anungji tanur ka kodang iba aliba yamai arudir, iba ya temerük alir, na front back temerük alir. Education shisatsü idak nungi angur saka pai kidang nungi mezüngbuba pa brain amshibaji kidang kibong nung amshir, aser ibaji pa aya tsüra dang ajepdang, na, temeim agi ajunga külen mamayongdaktsüba, ibabaji mezüngbuba reaction, mezüngbuba emotion ji ibaji ta ashir. Tanur ka kodang yina odir, asenoki tatishitsü agi, ai pelena, tsüraburtemi, mesüra tangartemi, asenoki parnok jashitsüsa, trauma ajurutsüsa, na, trauma ajurutsüsa, itemji mapa inyakra, parnok brain nung ya footprint ka alir ta ashir. Aser kodang iba footprint ji lidir, tatishitsü agi tanur ka tekolak tesülen emotionally pa kanga dang disturb sadok, temeim mangu, iba footprint ka keteta doka, pa reaction ajakji, koba tekolak nung, koba side nung iba footprint ji ketir, iba nungi dang pai react aser ta ashir. Anungji kodang tanur ka temeim shitak mungu lir, mesüra pa jashitsüsa, mesüra pa taku ajitsüsa, asenoki yimya kar sayudir, kanga dang emotionally unstable akümer. Aser joko pa kodang inaor, pa iba emotion ji kenkenbo meet atokba ajanga atoktsü akok, mesüra pai odang, arogo nung asüshia, society nung asüshia, misfit ka akümer. Na, opposition ka akümer. Tajung ka ashi nunga pai tamajung ka dang angateter. Yamaji emotionally disturb asüba asenoki idakji angatettsü. Luk 2:55 nung asenoki kodang reprangdangdir, iba lai nung jangratem süka aser asenok caregiver atema tatishitsü tulu agütsütsü. Aser aji aser Yisuji shisatsü nung, temang nung, Tsüngrem aser nisung matsüngdang taochi nung ain. Anungji, Yisua tanur asüdang nungi kibong ka nungi aina do. Aser pa kibong ka nungi aintsü, ya kibong, iba kibong yabo shitaka ta asübaji Tsüngremi Mary aser Yosefer kibong angu. Aser Yisudi idakji, iba kibong nungji pai amendaktsü. Anungji tanur shia, asenok kibong shia nungi tanur shia adokbaji, shisatsü nung aintsüja asenok dak responsibility agütsür. Temang nung aintsübaja responsibility asenok nem agütsür. Aser külen ano Tsüngrem tsüngdanga favor sa aintsüba, Tsüngremi sakloktsüsa aintsübaji asenok nem iba responsibility ji agütsür. Ano iba den külemi nisung matsüngdanga saputsüsa responsibility ji asenok caregiver tsürabur ka nem agütsür ta asenoki idaki angateter. Tanur ka pa shisatsü, healthy brain growth, temang aser item ajak sendaktepa alibaji, asenoki shitakba indaktsür mindaktsür, asenok aji kümdang shitsü kanga dang tongtibang. January 24, 2025 nung Times of India nung yamai shia liasü. Tanur ka tain kümdar nung divorce family nungi kodang adokdir 65 chances of brain damage or stroke ta zülua liasü. Aser ibaji study work len adokba. Anungji divorce family tanur kaji tain kümdar nung, there is 65% chances of brain damage or stroke. Anungji asenok kibong divorce ta asüba ya kinungtsü kinungpo mokokba agidang ta asenoki mebilemli. Saka the most affected aser affected kibong nungji shiba ta süra tanur ka lir. Kechiba süra pai tang affect asübaji dang masü saka arutsü nunga, tarutsü nunga, pa iba 65 chances of brain damage aser stroke ji pa dak ibaji keter pa ainer ta asenoki idakji angateter. Taküm küm, CEM tesayur onok nükjidong ka ayu. Iba sarasadem nung ajemdaker külen, onoki nükjidong ka ayu aser training nunga ibaji lemsatepba liasü. Taküm küm, asenoki tanur temeim oshi angatettsü merangtsü ta ibaji onok lemteter jembia liasü. Ner class nung tanur shia koma parnoki temeim angateter aji metettsü asenok nükjidong südi ta ser ibaji shia liasü. Kechiba süra asenoki kodang Laishiba nunga reprangdangdir Yisu ya temeim angatettsüsa, shirnoki kechi koma temeim angatettsü, yamaji pai temeim sayua liasü. Nicodemus dena süaka, Samaritan tetsürla dena süaka, parnoki temeim ta asübaji kechi koma angatet, aser pai ajak dang temeim ta asübaji balala sayu. Kechiba süra asenoki angatetba temeim oshi ya balala lir. Ni angatetba balaka, pai angatetba balaka, parnoki angatetba balaka. Anungji nai angatetba ama temeimji mesayura, ibaji pa asoshi temeim masü. Dr. Gary Chapman ya shibaji nisung ka dang temeim oshi angatettsübaji yimya pungu ajanga. Koma ta süra karibo mapang agütsüba ajanga temeim angateter. Karibo o tajung jembiba ajanga temeim angateter. Karibo sempet agütsüba ajanga temeim angateter. Karibo mapa kar inyaktsüba ajanga temeim angateter. Ano karibo azüba ajanga, touch asüba ajanga temeim angateter. Kibong nung na ya ner jala jabaso temeim oshi meteta lir mali tsürabur tajungtem. Memeteti lira kanga dang tesasatsü. Kechiba süra nai ne temeim oshi iba ya ta angateter külen nai kasaji agütsü lira ner chir temeim oshi aji masütsü akok nung koda. Kü temeim oshi, kü kinungpo temeim oshi balala asütsü nung koda. Aser tanü asen kibong aika raksabaji, relationship aika raksabaji, kati ka temeim oshi memetetba yong ta nibo asenok dang lemsatepner. Kechiba süra iba temeim oshi ya asenoki kecha nunga aji mangutsü akok saka Laishiba nung Yisui sayuba iba ya lir. Aser tanü asenoki iba Dr. Gary Chapman-i ashiba ama asenoki ya pei temenen oshiji angateta lir mali. Aser tanur nem ibaji agütsür magütsür ta ni asenok den lemsateper. Aser ibaji magütsüta lira asenoki tanurtem atitanger ta asenok dang shiner. Kechiba süra psychologist ya shibaji tanur kati temeimji nendaker kibong nung ngura tanga yimdongi aotsü ta shir. Anungji nai ner chir tanur nem temeimji yimdonglen agütsüner süng, kibong nung agütsüner asenoki ken shisadangdi. Tanabuba nung tanur ka shisatsü nung aintsü asoshi pa education tajung nendaker. Yisua pa shisatsü aintsü asoshi pa synagogue ao. Aser pa synagogue aoba dang masü saka pa nem shisatsü agütsür, pa Greek oshi jembibaji tesüngmangtsü ka liasü ta ashir. Pai pronunciation, pai oren amshibaji tesüngmangtsü ka liasü ta asenoki otsü nung angutsü. Kechi nungi angazük ta süra Essenes ta ser telok kati pa dang sayu ta asenoki iba lai otsütem nung angur. Ibaji mesüka asenoki tanü tanurtem education atema kechi yoker, school-i yoker südi, süra nai school nung tanurtem sen aika, rongsen aika indoka yoker saka iba school nung tanurtem dang kechi sayur meteter memetet ta ni asenok dang asüngdangner. Textbook knowledge ya masü ako, saka tsüraburtemi asenoki kendanga class nung work külen mesüra parnok den jembitepdang, iba kechi culture sayur ozü chirtem dang, mesüra iba culture yabo taya do ta asüngdanga lir mali asenok dang ken aji lemsatepner aser asüngdangner. Tanur kati kü dang ashibaji, asenokbo taoba Lanujen Wateni atudang tanur tilaka küm pungu kati kü dang ashi. Asenokbo onok table nung yamai menra lidang asenokbo sarasademdi ta ashi. So, ni pa dang asüngdang, la dang asüngdang, kechiba sarasademtsü ta asüngdang nung, lai kü dang langzübaji, onok class nungbo na school nungbo, onok class metenzükdang, onok teacher-i na, miss kati sarasademerang tenzüker ja ta yamaji shia liasü. Süra ner school nunga, tanurtem school aoba nunga kechi culture sayur, na, Laishiba culture sayur mesayur asenoki ken shisadangdi. Asüng asenoki tajungba tajungba arishidang, pei tanela jenjangbo yutsür külen, asenoki school balala sabuba school-i dang yoker, asenoki ibaji ken shisadangtsü kanga dang lir ta nibo shiner. Ner tanurtem asenoki Sunday school-i yoker. Süra Sunday school-i yokbaji kechi atema yoker, asenokia ken bilemdangdi. Sunday school nung tesayurtemi ashibaji, biblically sound asüng masü, asenoki ibaji ladanger ma ladanger ta ni tanü asenok dang asüngdangner. Sunday school-i Ao oshi sayutsü asoshi yokerang, Tsüngrem tekümtet angatettsü asoshi yoker, ibaji tasüngdangba ka ni yuner. Nai asenoki, nai aser ni asenoki senteper külen, tanur ka tanela nung indaktsütsü asoshi asenoki kechisa inyaker. Sunday school-i Yisu indang angazüktsü yoker ta süra, ni ano tasüngdangba ka yunübaji. Kechiba Sunday school temer külen, exam, final exam Sunday school agütsür külen, kechiba tsüraburi child-i tanur meyoker ta ni asüngdangner. Kechiba süra child nungang tekümtet otsü, tanurtem dang koma arutsü, salvation stories tem balala ashir. Süra nai ibaji tanur ka meyokra, na ken tatsüka mejangnüdang, extra ka mejangnüdang, deobar nai enjoy sünüdang nai meyok lira, na tanur tatidangi anir ka, tsürabur ka masü no ta ni tanep asüngdangner. Anungji asenoki ano jangra dang tanurtem yoktsü asoshi ayongzüker. Tasembuba nung WHO ya shibaji 2018 tashi nung anxiety, depression, mental illness ya one in every person liasü saka COVID sülenbo two, na one in every two person ta kümogo ta shir. Tetezü asenok idaki merjang ka mena lira 500 dakbo mental illness lir ta shi. Aser aji kechi agi ta süra mobile dependency. Na, asenoki joko mobile nung dang fast dang iba stimuli ji dang akiner, outside stimuli akiner. Aser iba ajanga asenoki aji joko slow yabo makiner, fast pace, ajak nung fast pace dang akiner. Asenok idaki tanurtem mena lirtema, iba dependency ji lir mali, tsüraburtem dang, taintem dang asüngdangner. Na mapa ka inyaktsü atema, mobile dang ama yutsür oa toker süng. Na, mesüra parnok atema active play kar agütsür ni asenok dang asüngdangner. Item amala yimya, item amala dependency tali aliba ajanga tashidak balala tanü adoker. Aser itemji ADHD süshia, Tourette syndrome, na tics adoker, aoksadang yamai yamai shake asütsü tanurtem. Item ajakji mobile dependency ajanga dang, media dependency ajanga dang ta ni asenok dang shiner. Süra asenoki itemji inyaka lira, asenok ya tanurtem tatidangi anir aortem masü no ta ni asenok dang lemsatepner. Pezübuba nung, Abitsümtsü Shin 22:6 nung ashibaji, tanur ka pei aotsüba lenmang nung sayutetang, aser pa tain akümdang, iba nungi mepilatsü. Sayutetang ta asübaji English nung train ta zülua lir. Tetezü tanur ka aindangji, you need to train that person. Koma train asütsü ta süra, pa nem mapa kechi train asütsü atemaji, he or she needs to be healthy. Na kanga healthy asütsüla. Achiba süshia, atokba süshia, item ajakji pa asoshi healthy asütsüla. Süra asenoki as a caregiver itemji agütsür magütsür. Aser pa taküm liba liru nunga, na, paji tetsür ka, tebur ka ta jangja shibaji na ya agütsür magütsür for a healthy lifestyle ta ni asenok dang asüngdangner. Psychologist Freud ya shibaji, tanur ka from age 4 to 6, gender roles sayutsüla ta pai shia liasü. Tetezü kechi küm 4 nungi 6 tashi nung tanur ka nem, na ya tetsür ka, na ya tebur ka ta angatetdaktsütsübaji, aji asenok caregiver ka mapa ta ni asenok dang lemsatepner. Kechiba süra, aika iba mapang mesayuba ajanga, aika iba mapang train masüba ajanga, tain kümter nung aji asenok lendongsa ajurur. Pei jenjang aser pei gender, na ni tetsür asüng tebura mejangjaba iba lenja aor ta asenoki angur. Tanabuba nung koma train asütsü ta süra kibong nung favoritism mesayutsüla. Asenoki Laishiba nunga kodang reprangdangdir, Jakob aser Esau, aji kibong nung jabaso ana liasü. Rebecca, tetsü bendanga amshiba yong, atianu tsükchitepba asenoki angur. Kibong nung iba favoritism ji angatet asünung, Jakob ya kechi asü, par jabaso 12 aliba iba dangji pai ano lemdanga amshi, na? Iba jabaso parnok 12 ji pai lemdanga amshi. Favoritism ji sayu ta asenoki angur. Anoji kodang asenoki iba amala shitak nung, shitak yim nung asenoki tanur ka train asütsü lir. Mesüra iba ama asenoki bendanga amshidir, idangji asenoki tatidangi anir masü no ta ni asenok dang asüngdangner. Ano tatembangbuba kaji kechi ta süra, Mezüng Johan 2:16 nung, boastful pride of life. Alima mapaji taküm mezümeküm aser aji agi temenen nung tsüker aser aji tebu nungi masü. Laishiba nung ashibaji, iba boastful pride of life ji alima yimya ka lir aser ya tebu nungi masü, Tsüngrem nungi masü ta ashir. Psychologist ya ashibaji, kechi ashir ta süra, kodang tebu ka iba asüküm, alima asüküm ya lidir, par mezüng jabaso dang ya aor ta sür. Aser ibaji 40 to 60% shitaka ta ashir. Aser iba ba ya, ni asüküma, ni tebu ka aser ni asüküma, tangar tsüngdang asüküma, iba yimya ya dang amshira, kü jabaso tambusanga iba yimya nungji jajar ta ashir. Süra iba yimyaji asenok kibong nung tebutemi benshia lira, tetsütemi benshia lira, ibaji asenok tanurtem tatidangi anir aor masü no ta ni ibaji asenok dang asüngdangner. Tanep iba question pungu ajanga, asenok ajak ayongzüknübaji tsüraburtem aser caregivers tem. Asenok Tsüngremi ajaba ka lir, tsürabur ta asütsübajibo tajaba ka lir. Anungji tajaba ta asüba nungji asenok temoatsü alir, aser responsibility alir. Süra iba responsibility nungji tatidangi anir aor tsürabur ka asenok asüng masü ta asenok dang iba tatembangbuba question ji bener aruner. Tatemsa ano ni o ka shir tembangnübaji. Tanep saktsü nung mangdang ka sayua liasü aser iba mangdang nung kü nem paper ka agütsü, pen ka agütsü, aser ni paper ji agizüker külen kü dang züluang ta asüji zülua tenzük. Aser iba züluba nungji yamai zülua liasü. Shirnok mulung sentsü memerük pai tangar tatidangi anir ta ibaji zülua liasü. Ni atema ibaji lesson tulu ka liasü. Ni mulung sentsü memerük süra, ni kü shisatsü memerük süra, kü mulungjang memerük süra, tangar anema dang bilemba nisung ka süra, mesüra tangar ashoktsüba dang bilema aliba taküm süra, ni tangar atitanger ani aor ka ni ya na ta asübaji ni ya kü sasa asüngdanga liasü. Idaki alir amangba purtem, Dimapur Ao Baptist amangba purtem dang o ka dang shinübaji, na mulung sentsü merüka lir ma? Kechiba süra iba mulung sentsü memerük süra, Laishiba nung ashiba ama Mati 5:8 nung, shir mulung sentsü memerük pai Tsüngrem mangur. Saka shir mulung sentsü merük merüka ali pai Tsüngrem angutsü ta ashir. Süra asenoka Tsüngrem anguba taküm ka asüng masü ta ni asenok dang asüngdangner. Ibaji mesüra asenok pei sasa ashioktsür ka dang masü saka tangar ashioktsür ka asenok akümer kodi, anungji arungma. Koba ajungshiba asenok nem agütsür, iba ajungshibaji asenok meyong südi. Aser mulung sentsü merüka aliba koba Philippi 2 nung ashir, ajemaluba yimya, ambang yim yimya maliba, mesüra asüküm maliba, mesüra tangar haoda mezüngshiba, mesüra aria bilem maliba, mesüra tangar tali, na? Tangar masükba, pei atema dang bilemba, iba yimyaji lira na, itemjibo na, tangar anisartem ta Laishibai ashir ja. Süra asenoka ibaji asü asüng masü asenoki ken shisadangdi. Item tanurtem, tatidangi anir angur ka dang masü saka menalirtem, na right left nung menalirtem, amangba pur külemi, na arogo ka külemi, society ka külemi, asenoki aiplena anir senzür kodi anungji arungma. Laishiba nung ashiba ama asenok ajak mulung sentsü merükdi. Aser külen caregiver ka ama, item tanurtem asenoki yimya ajanga, jembishinüba ajanga, mesüra inyaksangshiba ajanga, tatidangi anir aor ka mesüli ta iba Tsüngrem o ajanga asenok ajak ayongzüker, pa o angashi ajak Tsüngremi maneni moajangma. Onok nung amendaker koba asen director lai tesayuba atishitsü aser Tsüngrem o tulu bener arogi lemsatepoko. Amanger tatener ajak tangazükba den tanela nung temoatsü tulu ngur alitsü. Tejembi dang kanga dang pelar, Tsüngremi ne taküm aser wadang tali tali dang moajang. Sentong tenet, Kibubai sayuba sarasadem tang mapang lapoktsür. Sunday school tanurtem aser tesayurtem külemi nokdakdi. Tsüraburtem temulung nung sarasadema alidang, Kibubai sayuba sarasadem, tanurtemi külemi agidi. Kotak nung aliba Obala, ne nüng temeshi sang, ne yimli arung. Kotak nung koda lir, alima nung aji oda ne mulungsang. Anogoshia chiyungtsü tanü onok nem koa. Aser ozü kechi koda pei dang tai lir, aji oda ozü tai tokangma. Aser tatidangi onok tanima. Joko tamajungba nungi onok süta liangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi teti ne meyongsang. Amen. Ajak amentsü. Ajaki shilem tajung agi nung kanga pelar. Sentong ajak tembanga aru nung, sentong tembanga telok ajaki külemi sarasademdi. Sentong takokba nung len aniba asoshi tenüngsang agüja sarasademdi. Aser ano tsürabur tamang sarasadem ajanga dang item tanurtem ya temenen talidang nungi kümzüka litettsü ali nung, anogo shia, Tsüngremer taochi nung ania, ano taruba küma ajak anema tentettsüsa sarasademtsüdi. Aser iba sarasadem temangtsü asoshi asen sanaker Reverend Wati dang asüngdanga atar. Külemi sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, ne dang sarasadema iba tekülem tenzükogo aser tekülem tepiyong na onok den liasü aser na onok nem takok agütsüba, onok moatsüba asoshi ne tenüng kanga dang asanger. Yangi ozü jala jabasotem shinokisa shilem tajung agiogo. Aser shinokisa iba tekülem nung arua agi tenogo, Tsüngrem nai anger, nai parnok moajang. Ano ozü jala jabasotem aika idaki matenba tem lir. Kibuba nai moatsüba taba kibongtem nem nai agütsüba jala jabasotem aika dang sempet tajung balala agütsür, na onok nem moatsüogo ne tenüng asanger. Kibuba nai ano parnok ajungketa amshiang. Aser taruba küma, iba dang nung yagi jala jabasotem timba arua agi shilem tajung agia, temoatsü lemsatepba nung shilem agitsü Oba nai ira. Tsüngrem shilem agira majunga ajanga onok temoatsü agütsü nung nem tenüngsang aja. Sensa liaka, tanaben ano Kibuba, ne taochi nung onoki ajuruba na külemtettsü moajang ta sarasademer, ne mulungsang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser ta